Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и? Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем кӑна юлчӗҫ. Лайӑх пурнапри, аван пурнапри уяв вӑл уявах, Ҫӗнӗ ҫула эпир яланах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илме тӑрӑшатпӑр. Ҫак паянхи кӑларӑма хутшӑнакан Николай Иванович Егоров мана тӗнче йӗркине пӑсмалла мар, ҫавӑнпа ӑна йӑла-йӗрке тетпӗр тесе каларӗ. Ҫапла пултӑр та, эпир те тӗнче йӗркине пӑсасшӑн мар. Мӗнле калас, питӗ лайӑх каларӑн, уяв вӑл юрӑ-ташӑсӑр пулмасть. Эпир паян хамӑр кӑларӑма хӑнана чӗнтӗмӗр Тарават фольклор ушкӑнне. Унсӑр пуҫне халӗ тӳрех палӑртам, палӑртса тухам, каласа тухам, хамӑрӑн экспертсемпе паллаштарам. Ку енчен пуҫлатпӑр. Евдокия Александровна Андреева, педуниверситет доценчӗ. Атьӑр-ха чупар. Тарават Николай Иванович Егоров, тӗнчери тӗрӗк академин ӗҫтешӗ. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Земфира Кузьминична Яковлева, культура институчӗн доценчӗ. Сывлӑх пултӑр пурне те. Галина Геннадьевна Ильина, Чӑваш патшалӑх университетӗн доценчӗ. Иосиф Александрович Дмитриев, ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ. Сывлӑх пултӑр. Клара Александровна Осокина, Тарават фольклор ушкӑн ертӳҫи. Ҫавӑн пекех. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма хутшӑнаҫҫӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе вӗрентекенӗсем. Чӑваш филологийӗпе культура факультетӗнчен. Педуниверситетра пирӗн факультечӗ историпе филологи, историпе филологи факультечӗ. Тарават ансамблӗшӗн эпир ал ҫупмарӑмӑр пек туйӑнать. Атьӑр-ха тепӗр хут. Алӑ ҫупасса хисеплерӗсене. Паянхи темӑна пӗлместӗп, килӗштеретӗр е ҫук. Ман ҫакӑн пекрех ят парас килет. Мӗнле пурӑнать паян чӑваш юрри? Эпир яланах Чӑваш Ен 100 000 тӗрӗ, 100 000 юрӑ ҫӗршывӗ теме хӑнӑхнӑ. Ҫав 100 000 юрӑ пирӗн пурах-и вӑл е ҫук? Эп асӑрханӑ тӑрӑх, вӑт калӑпӑр, кӗрекене ларсассӑн пӗр-пӗр юрра вӗҫне ҫитиччен чылай нушаланма тивет. Сайра хутра. Сайра хутра ҫеҫ вӗҫне тухса пӗтейме пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та иккӗленӳллӗ маншӑн вӑл. 100 000 юрӑ пурах-ши вӑл пирӗн е ҫук? Малтан тесе Малтан, малтан эпӗ ҫавӑнпа ҫамрӑксенчен кӑштах ыйтса пӑхтарасшӑн сана сӗнесшӗн. Мӗнле юрӑсене килӗштереҫҫӗ вӗсем? Авалхи юрӑсене пӗлеҫҫӗ-и? Илтнӗ-и вӗсене? Итлеме юратаҫҫӗ-и? Е паянхи эстрада юррисем ытларах килӗшеҫҫӗ вӗсене? Тархасшӑн. Ҫапах та вӗсен кӑмӑлне юрас тесе лайӑхрах калаҫчӑр тесе итлесе пӑхар мар-и юррине малтан, Тарават ушкӑнӑн пӗр юррине? Вӑйлӑ ҫумӑр тума ҫумӑр ҫуса кайрӗ, вӑйлӑ ҫумӑр тума ҫумӑр ҫуса кайрӗ, ҫуса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви талса кайрӗ, талса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви талса кайрӗ, арман. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тараватсем кӑмӑлсене ҫӗклерӗҫ. Ҫавӑнпа та халь ҫамрӑксенчен ыйтар-ха, мӗнле юрӑсене килӗштеретӗр? Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӑваш тата вырӑс филологипе журналистика факультетӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗренекен Маша Самделова. Эпӗ Патӑрьел районӗнчен. Мана ӗлӗкрех ҫырнӑ чӑваш халӑх юррисем те питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Ман аннен тата манӑн юратнӑ юрӑ пирӗн урам анаталла». Мӗншӗн килӗшетчӗ мана ҫак юрӑ? Мӗншӗн тесессӗн ҫак юрӑра унчченхи тата хальхи актуаллӑ юрату проблеми. Актуаллӑ юрату. Юрату проблеми пулчӗ унта. Лайӑх каланӑ. Эп мӗн ыйтасшӑнччӗ. Эсир каларӑр халь мӗн терӗн-ха, хӑш юрӑ терӗн-ха? Пирӗн урам анаталла. Пирӗн урам анаталла. Вот эпир Татьяна патӗнче ҫеҫ калаҫрӑмӑр. Эсир ҫав юрра пуҫласа вӗҫне ҫитичченех пӗлетӗр-и? Пӗлмеп. Так. Юрӗ, пӗр лекрӗ тейӗпӗр. Пӗр лекрӗ-ха, эсир? Мана Кристина Адюкова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Елчӗк районӗнчен. Ну, Елчӗксем пӗлмелле. Ытларах хӑш юрӑсене килӗштеретӗр эсир? Ытларах эпӗ авалхи юрӑсене килӗштеретӗп. Эсир шӳтлесе каламастӑр-и, чӑнах-и? Хальхи эпӗ авалхисе те юрататӑп пит ҫавӑн пекех. А сирӗн ялти чи вот сарӑлнӑ пурте пӗлекен юрӑ мӗнле авалхи юрӑсенчен? Елчӗкре чи юратнӑ юрӑ мӗнле, Таня Даитовна? Елчӗксем ытларах хӑш юрӑ ытларах килӗштерсе юрлаҫҫӗ? Пирӗн елчӗксем ытларах хальхи юрӑсене итлеҫҫӗ. Хальхи юрӑсене? Камсем? Эп каласшӑн аслисене. Аслисем хӑш юрӑсене? Аслисем? Аслисем ҫурхи вӑрманта. А, ҫурхи вӑрманта. Лайӑх, питӗ лайӑх. Ну, халӗ сирӗнтен ыйтса пӗлем тата. Мӗн ятлӑ-ха эсир? Эпӗ мана Елена Арсентьева тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Пирӗн вара килте, килте анчах мар, ялта тӑванлӑх юррине питӗ юратаҫҫӗ. Кашни уяврах, кӗрекерех ҫак юрпа вӗҫлеҫҫӗ, вӗҫлеҫҫӗ те пуҫлаҫҫӗ те. Вӑл пӗтӗм пурте пӗлекен юрӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Анчах та пирӗн хальхи эстрада юррисене те питӗ килӗштереҫҫӗ. Вот калӑпӑр эсир студентсем пуҫтарӑнсан хӑвӑр пӳлӗмре чӑваш халӑх юррине юрланӑ самантсем пулнӑ-и? Кам калать? Пирӗн группа, хальхи группа, эпир пӗрремӗш курс пулсассӑн та питӗ музыкальный тесе калас килет. Пӗтӗмпе юраташа юратаҫҫӗ. Пулнӑ чӑваш халӑх юррисене юрланисем. Сцена ҫинче те юрланӑ. Ятарласа конкурссем иртмеҫҫӗ университетра? Конкурсра ятарласа конкурссем иртеҫҫӗ. Нумаях пулмасть пирӗн ылтӑн кӗркунне иртрӗ. Ҫавӑнта эпир пӗтӗм вӗрентекенсемпе, преподавательсемпе пӗрле ҫавӑн пекех кашни курсри пӗтӗм ача карталанса юрӑ юрларӑмӑр. Ну, апла пулсан маттур, ал ҫупмалла кӑна сире. Ҫамрӑк ӑру, ҫамрӑк ӑру, ҫапах та килет пулсан та. Ҫавӑнта тата педагог, пулас педагогсем лараҫҫӗ ялта. Вот питӗ хуравласшӑнччӗ пек туйӑнчӗ. Кайса кил-ха ҫавӑнталла. Ҫакӑнтах лараҫҫӗ. Вӗсем педагогика университетӗнче вӗренекенсем. Эпир пиллӗкмӗш студент, курс студенчӗсем ӗнтӗ. Халь шӑпах та пӗр курсӗнчи литературӑпа ҫыратпӑр, ҫавӑнпа та эпир чӑваш халӑх юррисене те тӗпчетпӗр ӗнтӗ. Чӑваш халӑх юррисене тӗпченӗ май мӗн калас килет ӗнтӗ, унта питӗ тарӑн шухӑш. Хальхи эстрада юррисенче шӑпах ун пек мар ӗнтӗ, ҫавӑ кӑштах. Унта сӑнарсем урлӑ кӗрсе кайма пулать ӗнтӗ, шухӑшӗ питӗ тарӑн тесе палӑртса хӑварасшӑн ӗнтӗ эпир. Ну, тӗрӗсех кала, чӑваш халӑх юррисенче яланах унта тӗшши пулнӑ, тарӑн шухӑшлав пулнӑ. Тӗрӗс, маттур, апла пулсан тишкеретӗр пулсан. Тата мӗн каласшӑн? Тата мӗн каласшӑн ӗнтӗ, ҫавӑн пекех эпир эстрада юррисене те питӗ кӑмӑллатпӑр, ушкӑнпа пӗрле эпир яланах уявсене, концертсене ҫӳретпӗр. Вот эсир ҫав эстрада концерчӗсене кайсассӑн сӑмахӗсене итлесе ларатри? Е сире кӗвви кӑна кӑсӑклантарать унта? Пӗлместӗп, мӗнлетӗр, сире мӗнлетӗр, мана сӑмах купи пек кӑна туйӑнать хӑш-пӗр чухне. Эпӗ те сирӗнпе килӗшетӗп, анчах юрӑ мӗнрен тӑрать вӑл? Сӑмахран тата кӗвӗрен тӑрать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӗвви те вӑл, кӗвӗсӗр те юр, ну, кӗвви вӑл пире мӗнле каламалла, кӑмӑла ҫӗклет. А сӑмаххисене итлесен те шухӑша путарать. Ҫавӑнпа та кӗвви те хӑш-пӗр юрӑсем кӗвӗпе ҫеҫ килӗшеҫ те пулӗ тесен те тӗрӗс пулать пуль. Ҫав аваллӑх юрӑсене килӗштерни сире камран, кам вӗрентнӗ ӑна сире? Аннӳ-и, кукаму-и? Кӗрекене пуҫтарӑн каларӗҫ ӗнтӗ хӗрсем, кӗрекене пуҫтарӑнсан илтнӗ ӗнтӗ эпир мӗн пӗчӗкренех. Халь вара Чӑваш педагогика университетне эпир чӑваш филологи факультетне вӗренме кӗнӗ ӗнтӗ. Ҫав ҫавӑнта ӗнтӗ пире вот чӑваш халӑх юррисемпе тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Ҫав енӗпе пирӗн университетра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн специалистсем. Маттур педагогсемшӗн апла пулсассӑн эпир хамӑр та савӑнатпӑр вӗсемшӗн. Кунта шӑпах Евдокия Александровна ҫав ыйтӑва эсир хуравлаймастӑр шӑпах та вот эстрада юррисемпе ҫав авалхи юрӑсен сӑмахӗсем эсир вӗт-ха сӑмаха пурпӗр ну ытти ҫынсенчен ытларах туятӑр тейӗпӗр сӑмахӑн кашни сӑмахӑн пӗлтерӗшне тейӗпӗр. Вот сире чунӑрсене ыраттармасть хӑш-пӗрне эстрада юррисене итленӗ чухне. Чӑнах та, кунта Катя шухӑшсемпе эп те килӗшетӗп. Маттур, лайӑх каларӗ. Тӗрӗсех каларӗ вӑл. Чӑвашсен авалхи юррисем чӑнах та питӗ тарӑн шухӑшлӑ. Унта вӑл кӗвви те, сӑмахӗсем те мӗнле юхан шыв шӑнкӑр-шӑнкӑр юхса пырать, ҫав юхан шыв шӑнкӑр-шӑнкӑр юхнӑ пек, вӑл сӑмахсем, ҫав халӑх кӗввисем вӗсем чун-чӗрене ҫавӑн пек сӑрхӑнса кӗреҫҫӗ. Вара кӑмӑла пӑлхатса яраҫҫӗ, шухӑша яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа чӑваш халӑх юррисем вӗсем ҫамрӑксемшӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесессӗн унта вӗренмелли тем чухлӗ ӑслӑ шухӑш, таҫтан авалтан килекен ӑслӑ шухӑшсем пирӗн пата ҫитнӗ вӗсем паянхи кун. Вӗсенчен вӗренмелли питӗ нумай паллах. Сӑнарлӑхӗ те питӗ вӑйлӑ вӗсен. Эсир халь лайӑх каларӑр. Ҫак чӑваш халӑх юррисене ҫамрӑк ӑрура хӑварас тесе пирӗн ятарлӑ программа тавраш сирӗн пур-и? Мӗн те пулин тӑватӑр ку енӗпе? Эпир хамӑр патшалӑх педагогика университетӗнче, паллах, студентсемпе ҫак юрӑсене занятисем вӑхӑтӗнче те, ытти чухне те вӗренетпӗр, вӗсем хӑйсем кӑмӑл туса вӗренеҫҫӗ. Унта ӗнтӗ юрӑ кӑна мар, юрӑпа ташӑ пӗрле ҫавӑн пек ушкӑнсенче сцена ҫинче тухса юрлаҫҫӗ хӑйсем. Питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Ятарлӑ программа тесе калама ҫук пуль, вӗсем хӑйсем тӗллӗн ҫав ӗҫе хутшӑнасшӑн. Халӑх умне те тухасшӑн, юрласшӑн. Эпир вӗсене ку енӗпе ӗнтӗ ҫул уҫса пыратпӑр, пулӑшатпӑр вӗсене. Ну, юрать хоть эсир тейӗпӗр тӗпчетӗр ыттисене. Ыттисем патне ҫитеретӗр. Акӑ эп астӑвасса пире хӑй вӑхӑтӗнче Николай Иванович Егоров Чи пӗрремӗш, ман шутпа, унччен пулни пулман-и, эп илтнӗ тӑрӑх пӗрремӗш ҫав Акатуя Шупашкарта пысӑк ҫакӑн пек вӑйӑ карти йӗркелерӗмӗр. Ун сценарийӗн авторӗ... Чӑваш Ахах-Мерченӗсем. Ахах-Мерченӗ, ара. Унччен ун пек пысӑк уявсем пирӗн кунта йӗркелемен вӗт Шупашкарта. Мар, вӑл фольклор юхӑмӗ вӑл утмӑлмӗш ҫулсен вӗҫӗнче, ҫитмӗлмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пуҫланса кайрӗ те ҫитмӗлмӗш ҫултан тытӑнса пуль эп халь татсах калаймастӑп ҫулне. Пӗрремӗш фольклор уявӗ вӑл ӗлӗкхи театрта Атӑл хӗрӗнче эпир пӗрремӗш курсра вӗреннӗ чухне пулчӗ вӑл. 72-мӗш ҫулта фольклор уявӗ пулнӑ. Ҫав уявсенчен пуҫланса кайса вара унта пирӗн вот мӗн 80-мӗш ҫулсем вӗҫнелле валли пӗр вунӑ ҫул хушшинче вӗренсе пӗтерсе ӗҫлеме пуҫланӑ ҫӗре вара унта ӗмӗрсен эрешӗсем, чӑваш ахах-мерченӗсем ҫавӑн пек пысӑк уявсем тума тытӑнтӑмӑр та юлашкинчен вара ҫавӑнтан унта пирӗн Атӑлҫи ҫӑлкуҫӗсем пулса кайрӗҫ, кайран вара халь вӑл Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем патне ҫитрӗҫ. Анчах та пурпӗрех ҫав фольклор е халӑх юрри, халӑх ҫав вӑйӑ карти тейӗпӗр ӗнтӗ. Вӑл сцена ҫинче пурпӗрех чиперӗн курӑнмасть. Хитре пулӗ-ха ӗнтӗ, паллах, залран пӑхса ларма. Анчах та ҫерем ҫинче чухне, пурте пӗрле тӑрса карталанса юрланӑ чухне, пачах урӑхла туйӑм. Ҫапла ведь, Николай Сцена валли мар, ведь сцена ҫинче унта кӑтартма тухнӑ, кунта савӑнма тухнӑ. Фольклорпала хальхи культура хушшинче пысӑк уйрӑмлӑх пур. А эпир ӑна ҫавӑнта ҫерем ҫине илсе тухайӑпӑр-и малашне? Вӑл тахҫанах илсе тухмалла ӑна. Ну, эпир хӑтланса та пӑхнӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче те кайран вара каллех вӑл вӑл вӗт мӗнрен килет? Пирӗн культура министерстви мӗнле пӑхнинчен килет. Культура министерствин концертсем тумалла, отчетсем тумалла, фольклор уявӗсем ирттермелле. Вара унта сана 5 минут, 3 минут пан та ҫав 3 минутра эс чӑваш туйӗ кӑтартмалла, чӑваш уявӗ кӑтартмалла тата ытти кирек мӗнле йӑла-йӗрке те. Вот ҫав сцена валли ӗҫленӗрен пӗтет. Фольклор сцена ҫинче пурӑнмасть, вӑл, вӑл чӑн пурнӑҫра пурӑнать. Унӑн вырӑнӗ хӑй расна. Сцена ҫине тухсассӑн вӑл пӗтет. Пирӗн кунта культурӑра ӗҫлекенсем вӗсем ҫак икӗ культурӑна уйӑрманнине уйӑрманнинчен килет пулмалла вӑл. Пирӗн икӗ тӗрлӗ культура пур. Пӗри вӑл сӑмах вӗҫҫӗн ҫӳрекен культура, Вырӑсла культура устной традиции теҫҫӗ ӑна тепре ҫырулӑх культури, культура письменной традиции. Вӗсем интересӗсем, вӗсен вырӑнӗсем пачах расна. Эпир ҫавсене пӑтраштарса яма тӑрӑшатпӑр халь. Халӑх уявӗсене, халӑх юррисене тытатпӑр та паянхи профессионал искусство шайне ҫӗклесшӗн тӑрӑшатпӑр та урӑх ҫӗре кайса хуратпӑр. Вара халӑх юрри вилет пирӗн вӑл. Тата тепӗр япала кунта ҫамрӑксем пирки калаҫнӑ чухне ҫакна астӑвас пулать. Ҫамрӑксем вӗсем яланах ҫӗнни шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк чухне унта ҫӗнӗ юрӑсем, ҫӗнӗ ташӑсем, ҫӗнӗ кӗвӗсем кирлӗ. Пурӑна киле ури ҫине ӗне пуссан теттӗм эп ӑна хам студентсем вӗрентнӗ чухне те урӑрсем ҫине ӗне пуссассӑн вара эсир хӑвӑрах аки-сухи патне таврӑнатӑр тесе. Пурнӑҫ пурӑнма тытӑнсассӑн чӑваш юррисем хӑйсемех килсе кӗреҫҫӗ вӗсем. Калӑр-ха, акӑ эсир вот калӑпӑр вӑйӑ картине ҫавӑрма тытӑнсассӑн, аха эсире унта ҫав пӗрерӗн-пӗрерӗн ҫав вӑйӑ картине тӑратса пырсассӑн, эсир вӗт тухатӑрах ҫав вӑйӑ картине, айккинче тӑмастӑр вӗт, ҫамрӑксем. Ҫапла-и? Ҫапла. Фольклор материалӗсене пуҫтарас ӗҫре тӳррипе паян вӗт йывӑрлӑхсем ҫав тери ман шутпа пысӑк йывӑрлӑхсем. Мӗншӗн тесессӗн материалӗ чылай чухне халь тупаймастӑн. Ӑна пӗлекенсем те шел пулин те пиртен уйрӑлса пыраҫҫӗ пӗчӗккӗн. А вот Земфира Кузьминична пирӗн вӑл шӑпах ҫав фольклора пухса ҫамрӑк ӑру патне ҫитерес тесе темиҫе кӗнеке кӑларнӑскер. Каласа пар-ха ҫакӑн пирки кӑштах. Ну, фольклор юррисене вӗсене пухмашкӑн хайпӗр ҫыннӑн хӑйӗн чунӗнче пулмалла. Мӗншӗн тесен эпир ун патне ҫитсе эп те ҫав вӑхӑта ҫитрӗм те Чӑнах та пӑхап та пирӗн енчи юрӑсем ҫуккӑ. Юрланмаҫҫӗ. Халӑхра та, сцена ҫинче те ниҫта та артистсем те юрламаҫҫӗ. Пирӗн енчи хӑш енчи вӑл? Вӑл тури чӑвашсем. Эп Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралнӑ Сурӑм ялӗнче. Ҫавӑнпа та ҫынсем те калама пуҫларӗҫ. Земфир, эсӗ ма пирӗн енчи юрӑсене юрламасть никам та, нихҫан та теҫҫӗ. Вара ҫавсем каланипе те тата Зинаида Алексеевна Козлова пырса пирӗн патра Виҫӗ кун пурӑнчӗ аннепе иксӗмӗртен 33 юрӑ ҫырса илчӗ. Вӑл та каларӗ, Земфира, тет, хӑв, тет, фольклоршӑнче пурӑнатӑн, тет, ама ҫырма. Вот ҫав каланисем те пӗрле мана хускатрӗҫ те, эп анне пурӑннӑ чухне вара аннерен ҫырса илме пуҫларӑм. Ҫӗр ҫывӑрмасӑр, ҫӗрле те вӑранаттӑмӑш магнитофон чикеп те ҫырса юлас. Куна ҫырас паян, куна ҫырман-ха тет Земфира, тет, айта-ха куна юрлатпӑр, тет, тата ҫакна юрлатпӑр. Вара аннепе пӗр иккӗн пӗр икҫӗр юрӑ патне пухрӑмӑр. Ҫӗрте виҫҫӗшне нота ҫине куҫарса кӑларса сорӑм юррисем кӑлартӑмӑр. Кӗнеке анне 85 ҫула ҫитнӗ ҫӗре унӑн ҫуралнӑ кун валли. Вара ача-пӑча фольклорӗпе ӗҫлеме пуҫларӑм Шупашкарта. Пионерсен ҫурчӗ теттӗмӗр ун чухне халӗ Ленин районӗнчи Росток ачасен творчмӗне ҫурчӗ, пултарулӑх керменӗ. Ҫавӑнта ӗҫленӗ чухне вара эп хам ачасене юррисене хӑварас тесе хам ҫырнӑ юрӑсене тата Ираида Вдовинӑн сборникӗнчен, унтан илнӗ юрӑсене хам практикӑра хам ачасемпе ӗҫлесе кӑтартнипе вара пухрӑм кӗнеке, методика пособийӗсем кӑларма пуҫларӑм, программӑсем. Николай Ивановичпа пӗрле вӑл чӗннипе университета куҫрӑм та 96-мӗш ҫулта, 93-мӗш ҫулта кӑртӑм. 96 ҫула пач тӗпӗпех куҫрӑм унта та. Вара программӑсем кӑларма пуҫларӑм. Кӑларма йывӑр. Ак юлашкинчен Вара ҫитрӗм ҫакӑн пек, паян ис тухрӑм эп ӑна кӑтартмашкӑн. Ача-пӑча музыка фольклорне шкулта. чӑваш тата чӑвашла пӗлекен тата чӑваш чӑвашла тата вырӑсла вӗренекен шкулсенче усӑ курса ӗҫлеме. Тӗпчев институтӗнче мар, вӗренӳ институтӗнче институт образования тетпӗр эпир ӑна ӗнтӗ республикӑра лекцисене чӗннӗ майпа мана учительсем калаҫ вырӑс учителӗсем, вырӑсла вӗрентекен музыка учительсем. Земфир Кузьмич, вы почему не переводите вот фольклор? Я говорю, фольклор нельзя перевести петь, а просто так подсрочный, подсрочный перевод. Вот подсрочный перевод пакаран юлашкинчен пилӗккӗмӗш программа кӑларнӑ хыҫҫӑн программӑсем хам мӗн туса ача-пӑчасен тӑватӑ ҫул вӗрентмелли, вара вырӑсла куҫарнӑ подсрочный переводпа ӗнтӗ. Но йӗрке мӗн ҫинчен калать ҫавна анчах йӗрке йӗрке мӗн куҫарӑвӗпе тепӗр программа кӑлартӑм университетра. Вара ҫавӑн пек ачасен ушкӑнӗсемпе питӗ нумай халь усӑ кураҫҫӗ ачасен ушкӑнӗсемпе пуҫласа ӗҫлемелли япала ӗнтӗ ку тӑватӑ ҫул вӗренмелли. Но хамӑн пухнӑ пӗр студентсемпе эпир пӗр пилӗк университетра ӗҫленӗ чухне Чӑваш патшалӑх университетӗнче пӗр пилӗк хутчен кайса килтӗмӗр экспедицине, то есть пухма фольклор. Унта ун чухне эпир Николай Иванович тӑрӑшнипе, пулӑшнипе, эпӗ унӑн кафедринче ӗҫленипе, вӗсен кафедринче вара эпир пултӑмӑр Николай Ивановичсемпе Вӑрмар районӗнче, Унтан пултӑмӑр Елчӗк районӗнче, кайран вара татах пултӑмӑр Хӗрлӗ Чутай районӗнче икӗ хутчен пӗрре ачасемпе, тепре студентсемпе, Муркаш районӗнче пултӑмӑр, Красноармейски районӗнче пултӑмӑр. Ҫавсене пухнипе ман пин юрӑран ытла халь ӗнтӗ пухни. Анчах та вӑхӑт ҫитмест пурне те нота ҫине куҫарса мӗн тума. Халь ӗнтӗ пӗр ҫурринех те куҫарман, тепӗр 100-200 юрӑ нота ҫине куҫарса хатӗрленӗ-ха эп ӑна. Красноармейскипе Хӗрлӗ Чутай районӗнчисем пур ман вӗсем. Вӗсене те ҫитес вӑхӑтра кӑларас шухӑш пур. Анчах та вӑхӑт ҫитмест. Сирӗнте ыйтасшӑн. Ма тӗлӗнтерсе пӑрахрӑр-ха эсир? Тури чӑвашсен юррисене юрламасть тенӗ. Вара сирӗнчен вара тури чӑвашсен никам та тишкермен-и? Ӗнес килмест. Тишкерме, тишкернӗ. Вӗсем выртнӑ материалсем тӗпчев институтӗнче. Кӗмен, Выртаҫҫӗ, кӗмен уна. Кӗнекесенче пичетленсе Кӗнекесенче пур. Земфира Кузьминична питӗ лайӑх пӗр шухӑш. Кун пек япала пур пӗрле. Тури чӑвашсем вӗсем эпир пӗр тури чӑваш тетпӗр те пурте пӗр пек курӑнаҫҫӗ. Тури чӑвашсем унта ушкӑнӑн-ушкӑнӑн вӗсем пӗр 10-15 тӗрлӗ ушкӑн пур унта вӗсен. Хӗрлӗ Чутай енчи чӑвашсен юррисем чӑнах та вӗсем кӗнеке мӗне пичетре те сахал тухнӑ вӗсем, пухнӑ пирӗн институт архивӗнче те нумай мар вӗсем, тата вӗсемпе композиторсем те усӑ курман. Ну, 50-мӗш, 60-мӗш ҫулсенче калӑпӑр чӑваш композиторӗсем вирьял юррисемпе кӑна усӑ курнӑ. Анатри чӑвашсен юррисем пулман чухне. Кайран вара Михаил Григорьевич пирӗн Кондратьев анатри чӑваш юррисем кӑларнӑҫемӗн унта вара кӑштах усӑ курма пуҫларӗҫ. Пушкӑрт чӑвашӗсен юррисемпе те унта пирӗн композиторсем ӗҫлеме тытӑнчӗҫ те, анчах вӑл уже кая юлчӗ те, кайран вара халь композиторӗсем те юлмарӗҫ. Земфира Кузьминична, эсир мӗнле ылтӑн сӑмахсем каларӑр халь акӑ вот шӑпах ҫамрӑксене кирлине каҫарӑр-хашӑн. Вот анне чӗрӗ чухне, сывӑ чухне ҫырса юлас тени. Аха ведь хальлӗхе вот ҫав кукамӑрсем, кукаҫӑрсем, асаннерсем, аслаҫӑрсем сывӑ чухне пур пулсассӑн, сывӑ пулсан, аннерсем, тен, пурте пурне те пӗлмеҫҫӗ халь, вӗсем те ҫамрӑк пуль-ха ӗнтӗ ҫапла вӗт, ватӑлсах ҫитеймен хӑвӑр ҫамрӑк пулнине кура тархасшӑн ҫырса юлма тӑрӑшӑр. Хӑвӑр енчи юрӑсене ӗнерлесе кӑтартӑр, тен, кам та пулин кӗввине те ҫырса пыма пулӑшӗ хӑвӑр ҫырма пӗлмесессӗн. Ҫавӑн пек пулсассӑн кӑна эпир пурте... Фольклор практики пур, вӗсем чӑваш фольклорӗ курс вӗренеҫҫӗ, ҫапла эп ӑнлана паха. Вӗсене ҫырса илме вӗрентеҫҫӗ, мӗнле пухмаллине, классификацине йӑлтах вӗрентеҫҫӗ. Вӑл кахаллӑхӗ кӑна хамӑр тӑвасшӑн мар эпир так. Ну, кашни ҫул ӗҫлеттернӗ вӗсене. Ман Пушкӑрт Тутар Республикисене кайса ҫӳреттӗмӗрччӗ, анчах та хамӑр енчи юрӑсене кахалана пӗр ҫырма чӑнах та. Вот ан кахалланӑр тархасшӑн, ҫырса хӑварӑр. Мӗншӗн тесен вот сирӗн хыҫҫӑн тепӗр ӑру килет, ҫапла вӗт? Унтан тата тепӗр ӑру. А вот ҫакӑн пек ҫынсем Земфира Кузьминична пек пуҫтармасан пулмасть. Ача-пӑча музыка фольклорӗпе пӗр фольклорист та ӗҫлемен. Кӑларман пӗр пособи те. Пӗрремӗш хут тухнӑ эп кӑлар. кӑларнӑ япаласем. Вӑл ача-пӑчасене валли икӗ-виҫӗ тӗрлӗ программа халь ӗнтӗ автор программи тата студентсен программи пур ман 5 ҫул вӗренмелли. Унна Николай Иванович пур чухнех пуҫланӑ эпир тунӑ. Вара тата халь ҫав хам пухнӑ юрӑсене эпир Ҫӗньял ансамблӗпе радио студинче 80 юрӑ патне ҫырса илнӗ. Радио студи, Чӑваш радиора выртаҫ вӗсем. Управра пулаҫҫӗ. Вӗсем, вӗсем пур-ха, уна радио пырса илсен тин парать. А вот коллег тепӗр нуша. Ача, ача сачӗ, ача пахчи теҫҫӗ, кам мӗнле. Унта ачасене вӗрентсе ӳстерме материал ҫуккӑ чӑвашла тесе калаҫҫӗ вӗт-ха. Вот чӑвашла вӗрентесшӗн эпир, материал ҫуккӑ теҫҫӗ. А эсир калатӑр, пур тетӗр. Тепӗр темӗн чухлӗ кӗнекесем тухни те унта чӑваш ача-пӑча вӑййисем темиҫе кӗнеке тухнӑ. Чӑваш ача-пӑча фольклорӗ Владимир Яковлевич Канюков ӗнтӗ ӑна кӑҫан кӑларнӑ тытӑннӑ. Материалӗсем пур, унпа ӗҫлекен ҫук. Пирӗн чи пысӑк нуша вӑл фольклористика науки ҫукки тата фольклористсем ҫукки. Пирӗн паян кунта та Чӑваш Республикинче тап-таса фольклорист, чӑн-чӑн фольклорист пулни ҫук таҫта литературӑпа фольклор хушшинче унта-кунта ҫавӑн пек кандидат пулнисем пур. Ну, нихӑҫан та ҫӗрпен юрӑ ҫӗршывӗнче пӗр фольклорист та пулман тӗрӗссипе Галина Геннадьевна, эсир фольклорист мӗнле калаҫҫӗ сире? Фольклорпа хӳтӗленнӗ Ижевск хулинче 2006 ҫулта. Ну, эп халӑх прозипе хӳтӗленнӗ, хам халӑх юррипе хӳтӗленмен. Вот паянхи калаҫупа студентсене пӑхнӑ май мӗн калас килет? Мӗншӗн пирӗн ачасем тӳрех халӑх юррине пӗлни ҫинчен каламаҫҫӗ? Мӗншӗн тесессӗн эпир таҫта аслисем, ваттисем ҫак ҫыхӑнӑва ҫухатнӑ, татнӑ. Юрра итлемесӗр вӗт-ха ӑша хывса юлма ҫук ӑна. Вӗсем ниҫта та илтмеҫ, практикӑра илтмест пулсассӑн астуса юлаймаҫҫӗ. Эпир те тӑрӑшатпӑр, фольклор материалне пуҫтаратпӑр халӗ пӗр вот кӑсемпе тин пуҫланӑ-ха ӗҫлеме. Пӗлтӗр эпир факультетра виҫӗм ҫул пулать ачасен фольклор уявне турӑмӑр. Ултӑ ушкӑн килчӗ. Шанчӑк ятпа пуҫарса ятӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ эпир ӑна тӑсасшӑн, тепӗр ултӑ коллектив чӗнсе илесшӗн ачасене. Пирӗн шанчӑк пултӑр тесе. Чӑннипех те пирӗн пурин те ҫак ӗҫе хутшӑнмалла, уйрӑммӑнах аслисен, ӳркенмелле мар. Мӗншӗн тесессӗн ачасем илтмесессӗн илтмен япала ҫинчен калама май ҫук. Ак ун пек килте илтеҫ пулсассӑн ӳркенмелле мар. Эп хам аннерен илтнӗ, илтсе юлнӑ, вӗренсе юлнӑ. Килте пухӑнсассӑн юрлатӑп. Вӗлерен ваттисен юррисем юрлаттарса тесе калаҫҫӗ килте, мӑкӑртатаҫҫӗ, но пӗрле пурпӗр юрлама тивет. Ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ кунта ларать. Вӑл ҫамрӑксен театрӗн режиссерӗ кӑна мар, унта тепӗр япала пур. Вот шӑпах эп куҫашӑнччӗ каланинчен, вӗт-ха пурте эсир ӗнтӗ ҫав шухӑшах каласшӑн паян. Вӑл вӗт-ха пӗтӗм юрӑ йӑла-йӗркерен тухса пынӑскерсем вӗт-ха ҫапла вӗт. Йӑла-йӗркине тытса пымастпӑр пулсан, паллах, юррисем те ҫухалаҫҫӗ. Иосиф Александрович вӑл режиссер кӑна мар, вӑл тата этнопедагог та хӑйне евӗрлӗ. Вот кунта халь ҫӗкленнӗ чӑваш юрри пирки, фольклорӗ пирки пӗр мӗнле калас ӑруран ӑрӑва парса пырас пирки калаҫу вӑл вӑл вӗт тӗрӗссипе каласан пӗр япалапа анчах ҫыхӑннӑ. Килте чӑвашла вӗрентме министерствӑран пӗр пус та кирлӗ мар. Апла пулсассӑн килте калаҫмаҫҫӗ пулсассӑн килтех татӑлать. Ӑрупа ӑру хушшинчи. Эпир ӳстеретпӗр, ют ачасем ӳстеретпӗр. Кайран пыраҫҫӗ вӗсем пире ҫамкаран параҫҫӗ. Эп ун пеккисене пӗлеп. Ну, чи малтан папа-мама теме пуҫлаҫҫӗ Вот. ара. Кайран мана ман пата пырсан макӑрса ҫӳреҫ. Ой, мана кӗрӳ хӗнерӗ, ой, мана мӑнук хӗнерӗ. Укҫа ыйтса пенсионерсем-ха та. Апла пулсассӑн килте татӑлнӑ ҫыхӑнӑва, ҫыхӑнӑва ӑна шкулта сыпаймастӑн. Ҫавӑнпа та пӗрре вӑл мӗн пирӗн ача-пӑча садӗнче, калӑпӑр, чӑвашла вӗрентмеҫҫӗ, вӑл тепӗр япала каллех. Мӗншӗн тесен пирӗн вӑйпа тенӗ пек туртса илеҫҫӗ ачасенчен ют чӗлхене параҫҫӗ. Эпир чӑнах та мӗн заводра, фабрикӑра, ҫарта темскер ӗҫлемелли хатӗр анчах-и, машинсем анчах-и эпир? Е пирӗн чӑнах та юрри те пур, сӑмахӗ те пур, чӗлхи те пур. Ҫавӑнпа та кунта леш чӑвашӗсем хӑйсем мӗншӗн хӑйсенчен вӑтанни сивӗннине ҫинчен шухӑшласа кӗрсе каяс пулсассӑн туррине ҫухатнӑ. Кунта нимӗн теме. Вот фольклор тетпӗр. Чӑваш фольклорӗнче пӗр юрӑ та, пӗр ташӑ та, пӗр йӑла-йӗрке те вӑл турӑсӑр ҫуралман. Чӑваша Турӑ хӑй чӗлхи панӑ теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кашни юрри, кашни сӑмахӗ Турӑран килнӗ. Турӑпа ҫыхӑннӑ. Кирлӗ пулнӑ. Эп мӗншӗн тесессӗн шухӑшламасӑр пӗр чӑваш та пурӑнман. Чӑваш анчах мар, Африкӑри леш мӗн дикарьсем те шухӑшламасӑр пурӑнман. Вӗсем те Турӑпа пурӑннӑ ку тарана ҫитиччен. Хӑйсен туррипе. Хӑйсен туррипе пурӑннӑ. Паян вара ӑҫта ҫухатрӑмӑр эпир ӑна? Эпир Пире пӑрахса хӑварчӗ турри хӑй. Ӑна ӗнтӗ ҫынни хӑй пӑрахса хӑварать пулӗ. А вот паян шӑпах кӗрсе тухрӗ ман пата кӗнеке кӑларма пуҫтарӑнаҫҫӗ шӑпах Гурий Комиссаровӑн мӑнукӗ пулмалла. Кӗнеки халь проектра кӑна ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ, анчах уҫкаласа кӑтартрӗҫ те мана тахҫанхи ҫав унчченхи алфавитпа ҫырнӑ тейӗпӗр ӗнтӗ, алфавита усӑ курса ҫырнӑ сӑмахсем юрӑ, е кӗске ӗнтӗ, урӑ ҫавӑн пек. Тата тепӗр страницине уҫатпӑр та мӗншӗн чӑваш пӗтсе пырать тетӗп калап. Вӑл нуша 100 ҫул каялла та пулнӑ, паян та ҫавӑн пекех юлать эпир мӗн татса патӑмӑр-ши ҫак 100 ҫулта тесе. Пурпӗрех ирӗксӗртенех ҫакӑн пек ыйту ҫуралать. Каллех эпир калаҫса пынӑ май каллех ыйту ҫуралать. Ӑҫта вӑл ҫав пирӗн 100 000 юрӑ? Земфира Кузьминична хӑйне 100 000 юрӑ пӗлеп тесе калама пултараять-и ҫук-и? Пурте пӗрле эпир, пурте эпир. Халӑхра пурӑнать вӑл паян кунччен те. Ак нумай пулмасть кӑна Патӑрьел районӗнче туй кайса ӳкертӗмӗр. Мускавран культура каналтан килнӗ унта та француз илсе килнӗ. Чӑваш туйне ӳкерме ятарлӑ съемочная группа. Ялти карчӑксем никам хушмасӑр, тумасӑр ни культура министрӗ кирлӗ мар, ни клуб пуҫлӑхӗсем кирлӗ мар, ни районти культура пайӗ кирлӗ мар. Хӑйсем, хӑйсем пухӑннӑ та амин тет, ачасем халь тет вечер тума пуҫларӗҫ те тет, туя манса каяппӑр вӗт тесе тет, давай-ха кӑтартар кусене тесе тет, хамӑр пуҫтартӑмӑр та туйлатма пуҫласа карӑмӑр. Ҫавӑнтан пуҫланса карӗ тет. Халӑхӑн чунӗнче пур вӑл. Халӑх хӑйне тытса пурӑнасшӑн, хӑйӗн йӑли-йӗркисене упраса хӑварсан кӑна чӑваш пулса пурӑнма пултарнине пӗлет вӑл ӑна. Анчах ӑна никам та пулӑшаканни пулман. Эпир мӗн тунӑ? 20-мӗш ҫулсенче автономи тунӑ хыҫҫӑн вот пӗр 10 ҫул хушши эпир тем те туса хума пултарнӑ. Ун чухне 20 ҫулхи выҫлӑхсем хыҫҫӑн унта экономика та пулман, нимӗн те пулман. Ну, хастар халӑхсем пулнӑ. Киностуди те тунӑ, пичет те тунӑ, хаҫатсем те тунӑ, патшалӑхне те тунӑ, театр та тунӑ, пурне те туса хунӑ ҫав 10 ҫул хушшинче. 30-мӗш ҫулсенче вара касма тытӑннӑ. 30-мӗш ҫулсенчен вара эпир Чӑваш АССР туса хунӑ хыҫҫӑн наци ӳстермелли ҫинчен манса кайнӑ. Халӑха пӑхса пӑхма пӑрахнӑ эпир. Халӑха вырӑса кӑларма тытӑнса кайнӑ. Ну, патшалӑх политики ҫавӑн пек пулнӑ та эпир питӗ чӑвашсем итлекен ҫынсем те ҫавна хирӗҫ нимӗн те туман вара. Май пур таран чӑваша пӗтерме тӑрӑшнӑ. Вот 50-мӗш 60-мӗш вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи музыкӑна пӑхсассӑн унта пӗтӗм вырӑс кӗвви кӗрсе кайнӑ. Чӑваш юррисенчен пиҫтернӗ. Эпир ӳснӗ чухне хамӑр ӗнтӗ чӑвашла ташласа юрласа ӳсеттӗмӗрччӗ. Кайран вара ют ҫын ҫине йӑвантармалли. Чӑваш аллипе, чӑваш аллипе чӑваша пӗтернӗ. Унта ним те айӑплӑ Анчах та юрӑсем тесессӗн ҫак сӑввине ӑна Хусанкай ҫырнӑччӗ пулмалла. 100 000 юрӑллӑ чӑваш. Хусанкай. Хусанкай. Ҫавӑнпа Хусанкай енче юрӑ тесе ҫаврине калаҫҫӗ, сӑмах ҫаврине, сӑмахне калаҫҫӗ. Пирӗн кунта юрӑ тесе сӑмахӗпе кӗвви пӗрлешнине калатпӑр эпир. Унта сӑмахне юрӑ теҫҫӗ. Чӑнах та 100 000 ҫавра юрӑ чӑвашла шыраса тупма пулать. Иосиф Александрович, тепӗр ыйту. 100 000 кӑна Вот, Иосиф Александрович. Кунта миҫе 100 000 вырӑн? Иосиф Александрович. Кӗрсе пӑхман кӑна. Эп ҫавна ыйтасшӑн. А мӗншӗн хальхи юрӑсем халӑх юррине тухаймасть, халӑх юрри пек юлаймасть хальхи юрӑсем? Халӗ анчах юрла ҫурхи ҫумӑр ҫуса кайнӑ. Ҫумӑр ҫӑва, ҫумӑр ҫӑва, ҫумӑр ҫӑва, ман ҫине. Эп епен Вӑл халӑх юрри пек янӑрать. Ҫул каялла юрӑ пек хальхи юрӑ Хунями, хунями, мучипе карчӑкки, кукамипе кукаҫи сӑвӑ мӗн тӑваҫҫӗ вӗсем? Савалаҫҫӗ. Вӑл та халӑх юрри пекех. Анчах та вӑл юрӑсенче мӗн ҫук? Вӑл юрӑсенче вот ҫав эп хамӑн юррах юрлап ӗнтӗ. Вӑл ҫав тӗнчепе ҫыхӑнни. Вот кашни ҫын хӑйӗн чунӗпе тӗнчепе ҫыхӑнни ҫук. Вот ҫав ҫыхӑну ҫутӑ калсассӑн юрри те кирлӗ мар пурпӗрех. Хоть мӗн юрра, мӗнле сӑмах. Калӑпӑр, мӗнре эпир Оренбург чӑвашӗсен леш планда ялӗнче Артемьевка теҫҫӗ. Ҫавӑнта юрра унта вӗт-ха пӗрремӗш йӗрки пуҫланать. Ҫӳлеех те тусене Турӑ тунӑ. Пӑлан пӑрушӗсене ай выляма. Пире атте-анне те ай ҫуратнӑ ыр ҫын ывӑл-хӗрӗпе ай калаҫма ӗҫкӗ юрри. Кунта Турӑпа та ҫыхӑнать, тӑванӗпе те ҫыхӑнать, пӗтӗм тӗнчепе ҫыхӑнать. А ҫумӑр ҫурӗ ман ҫине эп кампа ҫыхӑнап? Ҫумра лараканнипе ҫеҫ. Ҫумӑр те Турӑпа анать-ха, ҫӳлтен анать. Ҫук, эпир хамӑра тӗнче ачи пулнине чӑнах та туйса каҫарт. Вот тӗнче ачи пулнине ҫын туйса пурӑннӑ хӑйне хӑй. Каҫарӑр-ха. Ҫамрӑксем пӗлмеҫҫӗ кунта. Эпир вӗреннӗ чухне ҫитмӗлмӗш ҫулсенче пирӗн ҫамрӑксен театрӗнче Иосиф ялта спектакль лартнӑ. Вот ӑна нумайӑшӗ асӑрхаман та пулмалла. Вӑл пит интереслӗ лартма лартнӑ ӑна. Спектакле Федор Павловӑн ялта драми тӑрӑх пырать тет, вара унта сценине оформить тунӑ чухне те унта таҫта катка пек ҫапла ҫурма ҫаврашка туса хунта, пӗтӗм вӑрҫи хирӗҫи, пӗтӗм пӑтӑрмахӗ тавлашӑвӗ, пӗтӗм усалӗ ҫав каткара ҫӑрӑнать унта. Вара катки хыҫӗнче ҫавӑнта хыҫалта артистсем тухса тӑраҫҫӗ те халӑх юррисем юрласа пыраҫҫӗ. Чӑваш пурнӑҫӗ ав ҫавӑнта вӑл пулнӑ иккен вӑл. И юррисем пӗтӗмпе Федор Павлов пухса илемлетсе хӑварнӑ юрӑсем. Вот ҫавна вӑл юрӑна туйса, ун хӑватне туйса ун чухне ҫавӑн пек вӑйлӑ спектакль лартма пултарнӑ. Вӑл халӑх юррине витӗр пӗлсе тӑрать вӑл. Ун пек пӗлекен ҫын, туякан ҫын, чунпа туякан ҫын халь пӗрре-иккӗ пур-и пирӗн? Паян Иванов театрӗ кашни сезона ялта спектакльпе уҫать теҫҫӗ. Унта ҫак ҫак япаласене усӑ курни. Кунта кайса курман халь. Хӗрсе кайса курман ҫавӑнпа. Туйне ӗнтӗ шӑпа кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ урӑхла пирӗн классика ҫук теҫ, ялта классика пур тесен 7-8 сезон ҫавӑнпа уҫаҫҫӗ. Уҫаҫҫӗ хупаҫҫӗ. Япӑх мар, мӗншӗн тесессӗн чӑваш туйне пирӗн театр тытса тӑнӑ. Эп на студент чухне, ҫамрӑк чухне театра ҫӳреттӗм те спектакльтен тухсассӑн вара тухакансенчен юри ыйтаттӑм, ну мӗнле спектакль килӗшрӗ тесе ҫапла калаҫса тӑран та, а пырать лайӑх, аван, но туй пулмарӗ вара теҫҫӗ. Туй курма килнӗ вӗсем. Оказывается, вот ҫав чӑваш йӑли-йӗркисем, чӑваш юрри, чӑваш илемӗ, ӗлӗкхи илем, ак ҫакӑнта чунта пурӑнать, вӑл ӑна курас килет пирӗн, вӑл чуна ярса тытать, вӑл ҫавна курма театра. Пӗлмест, халь туй курма ҫӳреҫҫӗ-и ялта ачасем пӗчӗккисем? Туй Эпир туй курма тесен... Туй пулать-и? Эрне маларах, маларах Тӑртмаҫҫӗ. Халь вӑт лараҫ те сӗтел хушшине е ытти хыттине кӑна тӑваҫҫӗ, а вот хитре юрӑсем юрланине ҫапла вӗт. Леш тата анатрисемпе ҫав вирьялсем тӗл пулсассӑн е пӗрлешсессӗн вара пӗрне хире-хирӗҫ тӑрса мӗнле эх ӑмӑртаҫҫӗ. Пирӗн енче эп хам анат енчен ҫав вирьялсем килсессӗн ах ҫӗнтереймерӗмӗр ҫаксене тесе леш вӗсем вӗсем хӗрӳллӗрех пек туйӑнаҫҫӗ. Вӗсен усалрах пек туйӑнаҫ темӗскер юррисем пирӗннипе танлаштарсассӑн эпир темле философларах ытларах пек. Халь атьӑр-ха тарават ҫинчен манса ан кая. Философиллӗ шухӑшлӑрах юрӑсем. А тури чӑвашсен унта туй юррисенче, особенно унта ирӗклӗрех юрӑсем вӗсем. Вӗсен ҫав физиологи шайӗнче эп ӑнланнӑ тӑрӑх ҫавӑнта кӗрсе каякан юрӑсем чӑнах та. Тарават ҫинчен манса ан каяр мар-ха. Пирӗн пан вӗт мӗнле чипер мӗнсем лараҫ кунта чӑвашсем. Тараватӑн ертӳҫине пӗр-ик сӑмах хӑть калама ирӗк парар-ха. Клара вӑл хӑй эстрада юрӑҫи пек те паллӑ. Эстрада юррисене те тиркемест, халӑх юррисене те ҫавӑн пекех. Ӑҫтан мӗнрен пуҫланса кайрӗ ҫак юрату? Халӑх юррисене юратасси? 78-мӗш ҫулта музыка факультетне вӗренсе пӗтернӗ пединститутра, Шупашкарта. Вот. Ӗҫленӗ шкулта 15 ҫул эпӗ. Эпӗ ачасене халь эсир калатӑр капла та апла тесе. Эпӗ чӑн чӑвашла вӗрентнӗ. Ун чухне Бурундуков программи пулнӑ. Анчах та Бурундуков программи халӗ вот эсир каланӑ пек пирӗн енчисене ытлах кайман. Эпӗ хутарта ӗҫленӗ те-ха. Ҫавӑнпа та эпир ун чухне ӗнтӗ пире кӗнеки пулнӑ, чӑваш кӗнеки пирӗн хамӑрӑн та. Ильгачевӑн кӗнеки ҫинче ача-пӑча юррисем пулнӑ. Эпир ҫавӑнпа ӗҫленӗ. Шкултан пӑрахсассӑн каланӑ 20 ҫул милицинче те ӗҫлесе пӗтертӗм эпӗ, милици майорӗ. Анчах та нихҫан та юрлама пӑрахман. Мӗншӗн тесессӗн манӑн ҫемьерен ҫиччӗн атте-анне тата пилӗк ачи пединститут пӗтернӗ. Тӗрлӗ факультетсем. Пирӗн килте пурте выляма пӗлеҫҫӗ инструментсемпе. Калама. Выляма, калама. Калама тейӗпӗр, юрать. Чӑвашӑн купӑсӗ калаҫать вӑл. Калать. Купӑспа та калама пӗлеп, баянпа та, аккордеонпа та калама пӗлеп, купӑс калама та пӗлеп, шӑхлич калама та пӗлеп. Вот. А юрласси вӑл пулнӑ чӑнах та мамак лайӑх юрланӑ. Унта Вӑрнар тӑрӑхӗнче, атте Вӑрнар тӑрӑхӗнчен, анне манӑн Сӗнтӗрвӑрри, Шуртан енӗ, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар. Унта вунвиҫӗ ял пулнӑ. Пирӗн ял анне енчи чи чаплӑ ял пулнӑ. Вӑл Шуркасси Шуртан, чиркӳллӗ пысӑк ял пулнӑ. Чӑн пӗрремӗш вӑл ӳкнӗ Ҫӗнӗ Шупашкара ҫуралнӑ чухне. Атте енче мамак, аттен амӑшӗ вӑл. Вӑл тӗлӗнсе каймалла сӑхман тӑхӑнатчӗ те хура сӑхман. Вара пире сӑхман тӑхӑнмасан ман мӗн тӑхӑнас? Сӑхмана тӑхӑнмасан ман мӗне тӑхӑнас? Тӑхӑнмалли те ман сӑхман анчах. Тесе юрласа паратчӗ пире, пӗчӗкскерсене. Ҫавӑн чухнех эпӗ виҫ ҫултах юрланӑ эпӗ. Вот. Пирӗн ҫемьере пурте юрлаҫҫӗ чӑнах та. Вара эпӗ нихӑҫан та юрлама пӑрахман. Астӑватӑр пуль тен, милици шайӗнче те пирӗн халӑх ансамблӗ пулнӑ. Эпӗ унӑн ертӳҫи пулнӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ ҫав клубра хуҫи пулнӑ. Вот. Ҫавӑнта пирӗн ансамбль пулнӑ. Эпир Хусанта та, Мускавра та, Удмуртра та ӑҫта кӑна ҫӗнтерсе килмен. Милицисем те вӑйлӑ ташлаҫҫӗ, вӑйлӑ юрлаҫҫӗ. Вӗсем те халӑх юррине пӗлеҫҫӗ. Кайран ӗнтӗ эпӗ... Пенсие тухни ӗнтӗ вӑл кану Халӗ пенсие тухнӑ кунӗсем пуҫланнине пӗлтермест ӗнтӗ. Пенсие тухрӑм та чӑнах та, тӑватӑ ҫул каялла пенсие тухрӑм. Ҫавӑ шухӑшсем, ӗлӗкхи шухӑшсем вӗсем вӗт-ха ниҫта та каймаҫҫӗ. Вӗсем ҫакӑнта, халь эсир калашле, чӗрере, шалта туйӑмсем вӗсем. Тата чӑнах та хам та чӑваш чӗппи пулнӑ майӑн эп нихҫан та ним те манман. Эп чӑваш халӑхӗпех пулнӑ. Эстрада юрлаҫҫӗ те ҫапла те, капла теҫҫӗ. Эп халӑх юррине те юрланӑ, эстрада юррине те юрланӑ. Анчах та сикки-сикки-сикки юрӑсем юрламастӑп эп. Манӑн эстрада юррисем те шухӑшлӑ юрӑсем. Ман ҫемьере ывӑл ача та опера юрӑҫи. Вӗренсе пӗтернӗ ача. Вӑл та хӑйне май ҫырать сӑвӑ та, кӗвӗ те, вӑл та инструментсемпе калать. Вот ҫавӑнпа та вӑл ҫемьерен килет, эсир халӗ паян каларӑр. Чӑнах та пӗтӗм тытӑмӗ чӑвашӑн ҫемьере. Ҫемьере атте-анне тесе калатпӑр пулсассӑн, манӑн мӑнук Хусанта пурӑнать пулсассӑн мана асанне тет. Ман ывӑл ачана атте тет. Кунпа мухтанмалла мар, мӗншӗн тесессӗн вӑл пулмалла ҫавӑн пек. Ҫапла Манӑн ансамбльте ҫакӑнта, Тарават ансамбльте, кашни районтан тенӗ пекех хӗрсем лараҫҫӗ. Тутар енчи, акӑ чӑваш хӗрачи те пур манӑн, Ҫӗпрел районӗнчен, Тутар енчен. А кунта Элӗксем лараҫҫӗ, а кунта Канашсем лараҫҫӗ манӑн, кунта Елчӗк пикисем лараҫҫӗ, Шупашкар, акӑ кунта Ҫӗнӗ Шупашкар хӗрачи ларать. Валя, эсӗ ӑҫтаччӗ-ха? Сӗнтӗрвӑрри. Валя Вот. тет. Мӗнле лайӑх. Ҫапла вӗт. Мӗншӗн тесессӗн анне енчен те, атте енчен те питӗ купӑс каланӑ ҫапла ӳснӗ те эпир ачалла. Ҫавӑнпа та эпӗ вара ҫакӑ тухсассӑн ҫакӑ халӗ отставкӑна. Юрлас-ха терӗм, юрламалла, ҫакӑ хӗрсене пухмалла. Ҫавӑнпа та эпир пӗлтӗр Миголнӑ уявӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар Миголн теҫҫӗ ялсем, вунвиҫӗ ялӗ те Мигулнӑ уявӗ вӑл. Вот ҫавӑнта пӗрремӗш юрласа ятӑмӑр пӗлтӗр. Паян ҫавӑ уяв, паян ҫавӑ уяв, Мигулнӑ уявӗ паян. Ман ыйту пур ҫавна май. Вот эсир ҫак коллектива йӗркелесе янӑ, сире ӑна кам хушрӗ-и, кам пулӑшрӗ-и, кам ӑҫтан та пулин йӗркелесе пырать, ӑҫтан репертуарне илетӗр эсир, кӗввисене кам йӗркелесе парать, сӑмахӗсене ӑҫтан пухатӑр. Вот ман ҫавна Халӗ эпӗ вот сирӗнпе пӗрле ларатӑп та ӗнтӗ шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн паян аннепе, анне манӑн 88 ҫулта, Осокина Августа Васильевна Вӑрнар тӑрӑхӗнче Аҫӑмҫырми шкулӗнче 46 ҫул ӗҫленӗ химипе биологи. Вӑл паянхи куна ултӑ юрӑ ҫырнӑ, пенсинче кӗвӗлет, сӑвӑ ҫырать. Эсӗ унӑнне пӗр юррине телеюрӑра илтнӗ. Ылтӑн мар-ши санне, кӗмӗл мар-ши санне, ылтӑн пек ай хаклӑ-ҫке, кӗмӗл пек ай сумлӑ-ҫке, ылтӑнран та хаклӑрах, кӗмӗлрен те сумлӑрах. Ку ман аннен юрри. А, тавтапуҫ. Репертуар хӑвӑр тӗллӗн тӑвать. Пӗтӗмпе анне юрласа панӑ юрӑсем. Анне виҫ ҫулта, тӑват ҫулта чухне хӑйӗн ашшӗнчен тата кукаҫинчен илтсе юлнӑ юрӑсене пире хӗрсене пырса юрласа пачӗ те. Ыйтуне мӗншӗн парап кунта вот ҫак самый кирлӗ ыйту вӑл пирӗн. Пирӗн халӑх фольклор ушкӑнӗсемпе тата ытти ушкӑнсемпе те халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсемпе тӗрӗссипе каласан никам та йӗркеллӗ ӗҫлемест. Пирӗн республикӑра, пирӗн тӗп хулара Шупашкарта чӑваш ташши ташлама вӗренме кӑҫта кайса вӗренме пулать. Чӑваш юрри вӗренме кӑҫта кайса вӗренме пулать? Чӑваш вӑййине кӑҫта курма пулать? Чӑваш юрӑпа ташӑ ансамблӗнче унта ӗмӗрне те пӗр чӑваш хореографӗ пулман. Чӑваш ташши курса ӳснӗ ҫын. Ҫавӑнпа унта чӑваш ташши ӗмӗрне те пулман унта. А кам чарать пире? Калӑр-ха тархасшӑн вот ҫавна. Никам та чармасть. Ну, ӑна кӑтартса пыракан ҫук. Эп халӗ пӑхса лартӑм. Чечнясем. Чечнясем унта пӗр ҫӗр ача хулара пуҫтарнӑ. Мӗнле ташлаҫ пиллӗк улттӑри ҫиччӗри ачасем. Вот ҫавӑнта вӗрентсе ӳстермелле. А вот эсир ҫак халь 5 ҫул, 5 ҫул вӗренсе ҫакӑнта Шупашкарта чӑваш ташши ташласа курнӑ эсир акӑ. Вӗренсе тухатӑр, ӑҫта ташланӑ? Шкулта унта пӗр чӑваш сӑмахӗ те, пӗр чӑваш сасси те пулмарӗ. Таҫта тӗнче ташшисем пур, чӑваш сасси ҫук. Студентсен ҫуркуннехи уявсем иртеҫҫӗ те, студвесна тесе калаҫҫӗ те, ҫавӑн чухне пирӗн Сцена ҫинче, ялать? Да. Ага, сцена ҫинче. Чӑвашла ташлатрӗ? Атӑл хӗррине тухса ҫыран хӗрринче вот кӑмӑл уҫӑлса каять те юрлас ташлас килет. Ун пекки пулнӑ-и сирӗн кунта? Ҫук. Эпир хамӑр хулара, тӑван хулара та хамӑра ют пек туйса ҫӳренипе вӑл ҫавӑн пек. Айтӑр-ха пӗр ҫаврӑм юрласа илер. Пӗр-пӗр аса илтерӗр-ха пире ҫав чӑваш юррине. Коллеги. Куккук сана лайӑх-и? Куккук сана лайӑх-и? Ҫӳлте вӗҫсе ҫӳреме. Тӑван сана лайӑх-и? Эпир килсе ҫӳресен. Эсир мӗншӗн арҫынсене хӑвӑр ушкӑна илместӗр? Мӗншӗн арҫынсем ҫук? Кӑшта кайса Ун пирки те калатӑп. Вӗсен вӑхӑт ҫук. Тӗрӗсех. Мускава, вот нумайӑшӗн Мускава ҫӳреҫҫӗ, Чулхулана каяҫҫӗ, укҫа ӗҫлесе килсе параҫҫӗ. Вара манӑн акӑ ҫакӑ хӗрачасем, вот пӑхӑр эсир, паян кашни хӑй тумне илсе килнӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ юри паян тӑхӑнтартмарӑм, ҫапла шурӑ кӗпе тӗрленӗ тата кунта сурпан тейӗпӗр. Пӑхӑр эсир, кашнин хӑйне май, кашнин уйрӑм. Ӑна кашни хӑй укҫа парса, хӑйсем кайса ҫӗлеттернӗ тумтирсем вӗсем ҫинче. Ҫакӑ кӗпесем пӗрин 12, теприн 8, теприн 6000. Унран пӗчӗкки ҫук. Унтан пӑхӑр эсир ҫӳҫсем ҫинче мӗнле масмакран пуҫласа хушпу таранччен. Хушпу ҫинче, тенкисем ҫинче мӗн чухлӗ укҫа каять, пӗлетӗр-и? Ҫавӑнпа упӑшкисем вӗсен Мускавра тата унта ҫӳреҫҫӗ ӗҫлесе. Эпӗ мӗн каласшӑн? Ҫакӑ ансамбльте пирӗн эпир вылямастпӑр вӗт-ха, сисрӗр-и? Эпир акапелла юрлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир шӑхличлӗ халӑх. Шутласассӑн, вӑл купӑс та пирӗн инструмент мар. Мана хӑть те мӗн калӑр та. Ҫавӑнпа шӑхлич кирлӗ. Ман урӑх сӗнӳ пур. Каҫар, хурса хӑварӑшӗнче Николай Иванович, ҫакна калам-ха, ыйту мар ку, ыйту мар. Эп тата мухтаса илесшӗнччӗ тараватсене. Ак ҫакӑнта ҫамрӑксем лараҫҫӗ. Ҫак ҫамрӑксене пуҫтарса ансамбль тума пултаратӑр-и? Ой, ма пултармасть вара эпӗ. Мӗншӗн пултармасть? Александровна, таратӑр, хӑватлӑ. Эп паянах мастер-класс туса пама пултарап. Ташласа та юрласа та. А сирӗн хутшӑнас килет-и-ха хӑвӑрӑн, юрлас килет-и? Итлесе пӑхрӑр халь акӑ. Ну, мӗнле хитре лараҫҫӗ, курӑр-ха. Эп халь мӗн каласшӑнччӗ, Николай Иванович, сире... Юрласа кӑтартса юрласа раҫҫӗ вӗсем. Чунӗ ларать вӗсен юрри, ӑна туртса кӑна кӑлармалла. Паян пире тӗрӗсемпе илемлетме пулӑшрӗҫ сирӗн ансамбле ҫӳрекенсем тата хӑйсем мӗнле ӑстасем, вот мӗнле хитре сурпансем хӑйсем тӗрлеҫҫӗ, хӑйсем тӑваҫҫӗ, хӑйсен аллипе тунӑ япаласемпе илемлетме пулӑшрӗҫ пире паян ҫак Правда, мухтав. уява. Вӑл ҫавӑн пӗр енчен пулчӗ пулсассӑн, юрлама пуҫларӗ пулсан, унта тӗрлеме те пултарать вӑл, каскалама та пултарать вӑл ытти енчен те. Вӑл талант пӗччен ҫӳремест, вӑл ушкӑнпа ҫӳрет, вӑл пурте пулать. Ну, хоть апла пулсан. Ҫавӑнпа ҫынна халь вот ҫынна мӗнле ӳстересси пирки калаҫатпӑр, мӗнле лайӑх ҫын туса ӳстересси пирки калаҫатпӑр, вӑл пӗтӗмпех культурӑран килет. Халь вот тепӗр ҫула Турра шӗкӗр те культура ҫулӗ тесе пӗлтернӗ. Ҫак культура ҫулӗнче, тен, вот пирӗн культура министерстви тата ытти халӑхпа ӗҫлекен министерствӑсем халӑх культурине паянхи шая ҫӗклес тесе ырӑ ӗҫсем туса парсан тем пекчӗ тесе тӑрап. Мӗншӗн яланах министерство ҫине пӑхса ларапӑр Кларова министерство ҫине пӑхман пек хӑех тунӑ. Вӑл отставкӑра вӑхӑт пур, каять те ӗҫлет. Эп никамран та хӑрамас. Отставкӑри халӑх халь питӗ нумай. Ӗҫ ҫук тесе ҫӳреҫҫӗ, анчах та Земфира Кузьминична никам та каламан, ман анне юррисем сая каяҫҫӗ, вирьялсене юрламаҫҫӗ, тытать те хӑй юрлаттарма тытӑнать. Ҫавӑнта. Ҫавӑнпа та Тӗрӗс сӑмах пур. Мӗншӗн тесессӗн каларӑмӑр халь фольклор ансамблӗ терӗмӗр. Ҫапла фольклор ансамблӗ пулсассӑн вӑл нумай тӑва пӗтӗҫтерет. Тумӗ те фольклорӑн пулмалла, ытти япалисем те. Ҫавна вӗт-ха вӗрентсе тӑмалла. Эпир халь кам мӗнле пӗлет, ҫавӑн пек тӑватпӑр. Вот пирӗн кам мӗнле пӗлмест. Тепӗр, тепӗр япала пур. Паян вот эпир эстрада юррисем пирки каларӑмӑр. Турра шӗкӗр, халӑх юррине ҫӗнӗрен чӗрлетсе халӑха тавӑрса парас текен пирӗн ҫынсем пур, ӗмӗчӗсем пур, лайӑх, нумай юрра кӑлараҫҫӗ, анчах та пӗлсе кайни ҫук-ҫке-ха. Софронова Ирина Владимировна Чӑваш патшалӑх университетӗнчен чӑваш юрри чӑнах та ҫӗрпинтен те ытларах тесе калас килет. Нумай пулмасть ютуб хатӗрленӗ чӑваш эстрада юрӑҫисен концертне кайса курнӑччӗ. Ҫавӑн пек пӗлсе йӗркеллӗ хатӗрлесен иккен унччен тахҫан юрлакан юрӑҫсен юррине те хитре кӑтартма пулать, тин кӑна тухакан юрӑҫсене те кӑтартма пулать. Вара ҫав ҫамрӑк юрӑҫисем 12, 16 ҫулхисем аслӑраххисене пӑхса чӑваш юрри мӗнле пулмаллине те пӑхса юрлама вӗренеҫҫӗ иккен. Вӗсем хушшинче халӑх юррине юрлакансем те нумай. А хӑш-пӗрисем вара хӑйсем тӗллӗн пек ҫӑрӑларах концертсем йӗркелеҫҫӗ те унта вара шухӑшӗ те ҫук, тӗшши те ҫук, чӑвашлӑхӗ те сахалтарах. Ҫӳллӗ шайлӑ йӗркелесе пырсан ҫавӑн пек концертсене каяс та килет, курас та килет. Яланах ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Эп те Ирина Владимировна сӑмахӗсемпе тӗппипех килӗшетӗп. Чӑнах та хӑш-пӗр концертсене каясах килмест. Чӑвашӑн 100 000 юрӑ тетпӗр. Чӑнах та 100 000 юрӑ пултӑр вӑл, анчах та сцена ҫинче 100 000 юрӑ ан пултӑр. Чи кирлисем, чи тӗшӗллисем чунлисем пулччӑр. Ҫитӗнсе пыракан ӑру хушшинче ман вот юрлама пӗлекенсем кӑна мар, музыка критикӗсем кирли туйӑнать. Ҫак чӑваш эстради аталанса пырать те аталанса пырать темелле тепӗр чухне айланса пынӑ пек туйӑнать. Шӑпах ҫав музыка критикӗсем ҫуккинчен те килет пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен вӑл алламан япала халӑх, калӑпӑр, музыка енӗпе пурте консерватори пӗтермен-ҫке-ха, училище пӗтермен. Ҫапла пулмалла та пек йышӑнма пултарать. Ман шутпа, музыка критикӗсем кирлӗ. Ҫитес ҫул валли, культура ҫулӗ валли сирӗн мӗнле сӗнӳсем пулаҫҫӗ? Халӑха мӗн сӗннӗ пултӑрччӗ, мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ? Юрӑ чун уҫҫи тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эстрада юрри пулсан та, халӑх юрри пулсассӑн та ӑна юрлас килтӗр. Ҫав юрӑ пурин чунне те уҫма май патӑр. Чуна кӗрсессӗн сивӗ чухне ӑшӑттӑр, ӑшӑ чухне сивӗттӗр. Ҫавӑн пек чӑнах та юрӑ чун уҫҫи пултӑр кашниншӗн. Ҫапла пултӑр. Эпир халӑха халӑх упраса хӑварас тесен, халӑха упраса хӑварас тесен ялан чӗлхене асилетпӗр. Чӗлхе пур тӑк халӑх пур тесе шутлатпӑр. Вӑл чӑнах та ҫапла пуль-ха ӗнтӗ. Чӑвашла калаҫать пулсан ҫын чӑваш пек туйнать вӑл мана. Анчах ун чунӗнче чӑвашлӑхӗ пур-и? Халӑха тытса тӑраканни чӗлхе мар, культура. Чӗлхе вӑл культурӑн ҫиелте курӑнакан этикетки кӑна вӑл. Обертки кӑна вӑл. Ҫавӑнпа та халӑх культурине, чӑн-чӑн халӑх культурине мӗнле упраса хӑварса, мӗнле ҫӗклесси пирки шутламалла, ӑна мӗнле вӑйлатса пырасси пирки шутламалла пирӗн ҫак культура ҫулӗнче ҫитес ҫул. Халӑх культурине тесессӗн ӑна фольклор шайӗнче виҫмелле мар. Фольклор вӑл иртнӗ япала. Ӑна фольклорне хӑйне те паянхи шая ҫитермелле. Тата ҫав халӑх пин-пин ҫул хушши пуҫтарса пынӑ культура пуянлӑхӗ ҫине тайӑнса паянхи наци культурине тӑвасси пирки шухӑшламалла. Паянхи пурнӑҫ шайне ҫитекен культура пулмалла вӑл. Тата чӑвашлӑха упраса хӑварас тесессӗн ҫав пирӗн хамӑрӑн культурӑна халӑх хушшинче пропагандӑлама вӗрентмелле тата ӑна ытти калӑпӑр культурӑсенчен ҫӳлерех шая ҫӗклемелле. Унсӑрӑн эпир каллех анӑҫ культурине, тухӑҫ культурине, Мускав культурине таҫта пӑхма тытӑнатпӑр та ют кучченеҫ ялан тутлӑрах вӑл. Хамӑрӑн кучченеҫ ҫав шайра пулмасассӑн эпир ӑна ҫухататпӑр. Кӗскен каласассӑн Чӑваш Республикинче культурӑпа патшалӑх программи тӑвасшӑн ӗнтӗ эс. Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗ валли. Ҫавӑнпа та пирӗн правительство пире ҫав программӑна тумасть пулсассӑн ЧНК-н тӗп тивӗҫӗ ҫав программӑпа ӗҫлесси. Мӗншӗн тесессӗн кунта калап вӗт, идея шайӗнче укҫа-тенкӗ пӗр пус та кирлӗ мар. Программине тен ЧНК сӗнет, анчах та ӗҫне тӑваканни пирӗн патшалӑха тытса пыракан органсем пур. Халӑхшӑн вӗсем яваплӑ, вӗсем халӑха пӑхса тӑмалла, вӗсене тӗкӗрлесе тӑраканни ЧНК пулмалла. ЧНК ҫавсен тапратса ятӑр. Каллех каласа хӑварӑпӑр, ҫапла пултӑр тесе. Ҫапла пултӑр! Эп ӗнтӗ мӗн каласшӑн, ҫак пирӗн халь паян ҫырнӑ передачӑна итлеҫҫӗ пулсан хамӑр халӑх, тӑван халӑх, чӑвашсем, хӑйсен ачисене килте чӑвашла калаҫма вӗрентчӗр. Вырӑсла мар пуҫлатӑр. Эп халь Ҫӗньял ансамблӗпе 25 ҫул ӗҫлеп ӗнтӗ. Кӑҫал пулать 25 ҫул, 14-мӗш ҫулта февральте. Ҫавӑнта шкулта ачасем пӗри те чӑвашла калаҫмаҫҫӗ. Ҫӗньял ансамбль чӑваш мӗн ялӗ пӗри те пырсан чӑвашла калаҫмасть. Хула ҫумӗнче пулсассӑн та килте калаҫсассӑн вот хамӑр халӑхран ыйтасшӑн, каласшӑн хамӑр халӑха. Тархасшӑн хӑвӑр ачӑрсене чӑвашла вӗрентӗр. Чӑнахах та чӑвашла калаҫмасан хӑвӑнтан ачу уйрӑлать, сана юратма пӑрахать. Хама та чӑвашла выляса куласа хӑйӗн хамӑр чӗлхепе калаҫмасан. Выляса култарса ӳстерес. Ӳстерес. Ҫапла пултӑр-и? Ҫапла пултӑр. Эпӗ пан ҫак шухӑшах тӑсса малалла каласшӑн. Эпир вӑйлӑ халӑх, эпир юрӑллӑ-кӗвӗллӗ халӑх. Юрӑпа чӑваш ҫуралать, вилсессӗн те ӑна юрӑпа ӑсатнӑ яланах. Ҫавна шута илсе ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗсене чӗнсе каласшӑн. Ан ӳркенӗр, чӑваш юрри вӑл ачисемпе мӗн пӗчӗкрен юрласа ӳстермешкӗн, мӗншӗн тесессӗн ачисем вӑрӑм ӗмӗрлӗ пулаҫҫӗ, вӑрӑм кун-ҫуллӑ пулаҫҫӗ пӗрремӗшӗнчен тата вӗсене Турӑ панӑ ҫав юрӑ-кӗвӗлӗхе ан хуплӑр тархасшӑн, вӗсем музыка енчен ӑслӑ ачасем пулаҫҫӗ. Мӗн чухлӗ ача ӑслӑрах, ҫавӑн чухлӗ пирӗн ватлӑх телейлӗрех тесе каласшӑн. Чӑмпал пусари, чӑмпал шыва пусари, шыв хумханса тӑтари, шыв хумханса тӑтари, янратӑрса юрлари, янратӑрса юрлари, савӑнса тӑтари, тӑван савӑнса тӑтари. Твайки, твайки тенӗрен, твайки, твайки тенӗрен, парса курас терӗмӗр. Парса курас терӗмӗр. Тӑван, тӑван тенӗрен, тӑван, тӑван тенӗрен, килсех курас терӗмӗр. Килсех курас терӗмӗр. Урпакнипе уй тулмасть, урпакнипе уй тулмасть, пуҫ каларсан уй тулать, пуҫ каларсан уй тулать. Эпир килнипе пӳрт тулмасть, эпир килнипе пӳрт тулмасть, юр юрласан пӳрт тулать. Юр юрласан пӳрт тулать. Вот вӗт чарса пӗтерейместӗн чӑваш юррине, э? Мӗнех, тӑванӑмӑрсем, мӗн ӗмӗтленни ҫамрӑксен те, сирӗн те, ӑслӑ ҫынсем тесе калас килет. Мӑн ватӑ ҫынсем тесе калама, ваттисем тесе калама чӗлхе ҫаврӑнмасть. Ҫулланнӑ ҫынсем тесе калӑпӑр апла пулассӑн. Сирӗн те, пирӗн кураканӑмӑрсен те пӗтӗм ӗмӗчӗ пурнӑҫлантӑр ҫитес ҫулта. Ӑслӑ экспертсем каласа хӑварнӑ шухӑшсем те пурте тӳрре килччӗр. Ҫак Ҫакӑ пурнӑҫлантӑр тесе эпир вӗсенче мӗн калатпӑр яланах? Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр!